Las fuerzas se me agotan y el día está por comenzar. Otro día, el silencio, el que acaba de pasar. Pasa y pasan los minutos en la oscura soledad. Soledad que se alimenta del silencio de tu boca. Esa boca que sonríe pronunciando así mi nombre. Aquel nombre que me diste diciendo que sí, mi amor. Es mi amor que en ti espera y que siempre esperará.